Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi sama saya di channel Babedul. Dalam segmen Kamus Betawi kali ini saya akan nerusin dari Kamus Betawi yang sebelumnya tentang dialek dan kosakata bahasa Betawi. Bagi Bapak Ibu Abang Po teman-teman semua yang belum nonton Kamus Betawi part satunya, nanti saya taruh di kolom deskripsi, linknya saya taruh, jadi Bapak Ibu Abang Po bisa pencet aja ya. Ya, video ini saya akan bikin terusannya tentang kosakata dan dialek bahasa Betawi. Oke, langsung aja kita simak ya, apa aja itu kosakata dan dialeknya. Ini dia Kamus Betawi Babedul, dialek dan kosakata bahasa Betawi bagian kedua, huruf C dan D. Oke, langsung aja. Yang pertama ada kata cauk. Ya, ngerti kagak, Bang? Kok cauk itu begini. Tuh, ini air. Kita cauk tuh. Itu artinya cauk ya, artinya mengambil air pakai tangan. Bisa pakai batok, bisa juga pakai tangan. Ya, artinya ngambil air ya. Jelas ya, Bapak Ibu Bang Pok. Cauk ngambil air, bisa pakai batok, bisa pakai tangan. Itu namanya cauk. Yang kedua congor. Pasti udah tahu nih, Bapak Ibu Bang Pok. Ya, nih congor. Mulut. Congor itu artinya mulut, mulut. Jelas ya, Bapak Ibu Bang Pok teman-teman semua. Congor, tadi congor. Yang selanjutnya ada citin. Nah, citin ngerti kagak, Bang? Pok? Citin itu artinya bisa kita artikan bersih-bersih, tapi bukan mandi. Mandi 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 kecil kali ya bahasa anunya. Ibaratnya kita lagi sakit nih, kita kalau boleh kena air, jadi kita citin aja. Pakai selampe, bisa pakai anduk, pakai kain, kita lap-lap, terus gigi apa ya. Ya, itu namanya citin. Citin artinya bersih-bersih. Lanjut, ada citin, ada cauk, ada congor, ada cetom. Wah, cetom nih. Pasti temen-temen baru denger nih kata cetom ini. Cetom bahasa Betawi yang udah hampir punah nih. Yang kebanyakan yang pakai cuma para orang tua kita dulu doang. Anak-anak sekarang ya boro-boro dah dia kenal. Saya kasih tahu, cetom itu bisa kita artikan makan. Khusyuk sama makanan. Apa ya, khusyuk sama makanan, serius lagi makan, serius banget dah. Itu namanya cetom, artinya serius lagi makan, jangan diganggu, namanya cetom ya. Nanti kalau bapak ibu abang po teman-teman semua belum jelas, nanti tanya di kolom komentar aja ya. Lanjut, tadi cetom, sekarang ada cipruk. Cipruk tahu, Bang? Kok cipruk itu bisa kita artikan basah, basah seluruh tubuh, baju, celana, rambut, bisa kita artikan itu cipruk, basah kuyup. Sama sama anu kelebes, artinya sama. Kelebes, cipruk itu sama artinya, basah, basah kuyup. Jelas ya, Bapak Ibu Bang teman-teman semua. Oke, selanjutnya ada kata cungkring. Ya, ini kagak asing pasti ya. Sebagian abang po teman-teman semua ada yang tahu nih. Cungkring itu kalau di Betawi itu orang yang kurus. Awaknya kurus, tinggi, ceking, itu artinya cungkring. Ya. Bahasa Indonesia kurus dah, orang kurus disebutnya cungkring. Ya, Bapak Ibu. Selanjutnya ada celamitan. Celamitan. Tahu Bapak Ibu Bang Po, teman-teman semua? Ada yang bilang juga celamitan itu celutak. Artinya apa bae dipinta. Ya, misalnya ngeliat temen megang makanan, "Eh, gue bagi kok, bagi dong kuenya. Eh, gue bagi rokok lu ya, eh, gue bagi kopi lu ya." Tuh, disebutnya celamitan atau juga celutak. Artinya tukang minta. Ya. Jelas, Bapak Ibu teman-teman semua? Nanti Nanti kalau ada yang belum jelas, tulis aja pertanyaan atau apa di kolom komentar ya. Nah, itu dia kosakata dialek Betawi huruf C. Sekarang kita mulain ke yang huruf D ya. Bapak Ibu, yang D sekarang. Kosakata yang pertama itu dari D, deprok. Nah, deprok agak asing pasti orang anu nih, bapak ibunya nih. Deprok itu artinya duduk di bawah. Jelas ya, Bapak Ibu, Bang Po, teman-teman semua. Deprok, duduk di bawah. Selanjutnya ada depak. Depak. Nah, ini nih rada susah nih, emang ini hampir punah nih bahasa. Depak itu apa ya? Nih, depak nih. Tuh. Nih, depak. Depak artinya bisa kita artikan tengkurap di tanah. Ya, itu artinya depak. Orang depak tuh, ya. Jelas? Nanti kalau belum jelas nanya ya. Bapak Ibu, Abang Po, teman-teman semua. Lanjut tadi depak, terus ada dempiak. Nah, dempiak nih, ini juga bahasa Betawi yang udah jarang dipakai sama orang nih. Dempiak itu artinya nih miring, bisa kita artikan miring, sedikit rebah, karena keberatan dia jadi miring. Ya, artinya bisa kita artikan aja rebah ya atau miring. Itu dempiak. Lanjut tadi dempiak, sekarang ada dempak. Nah, dempiak sama dempak lain. Tadi pakai y, sekarang ini dempak. Dempak itu anu gepeng, bisa kita artikan gepeng, kotak. Ya. Jelaskan? Nah, kotak lah, kotak, gepeng. Itu artinya dempak. Ya, Bapak Ibu, Abang tua, teman-teman semua. Oh, si anu palanya dempak banget itu, anak siapa sih? Dempak, kotak, gepeng. Selanjutnya ada dakom. Banyak yang kagak tahu nih, Bapak Ibu, Abang Po, teman-teman semua. Dakom itu bisa kita artiin nih. Arti kagak, Bang? Ah, gimana ya mau ya? Dakom duduk serius. Artinya duduk serius lah, duduk sikmat, duduk khusyuk ya, duduk dakom. Duduk khusyuk biasanya itu lagi dengerin, kalau lagi ustadz ceramah, apa lagi dengerin guru ngomong, biasanya itu murid kan pada duduk dakom. Tuh, artinya duduk serius. Kalau bercanda itu namanya dakom. Jelas? Biasa kalau agak jelas nanti nanya di komentar aja ya. Selanjutnya ada dakom dongkol. Dongkol bukan tongkol, tongkol mah ikan. Dongkol ini, oh, gedeg, rasa kesel, gedeg, empet, melepet, gedeg banget gua sama dia. Nah, itu disebutnya rasa gedeg yang ada di hati, itu disebutnya dongkol. Jelas? Marah yang dipendam dalam hati disebutnya dongkol. Ya, gas. Oke, selanjutnya dongkol, dangak. Ini sering dipakai, pasti tahu ya. Tapi mungkin ada teman-teman yang belum tahu dah. Saya kasih tahu. Dangak itu nih. Tuh, dangak. Apa artinya? Saya susah ngomongnya tuh. Ngelihat ke atas kali ya. Oke, itu dah. Dangak artinya ngelihat ke atas. Oke, lanjut. Oke, kosakata yang selanjutnya ada kata daglong. Pernah dengar nggak, Bang, Po, Bu, Pak, teman-teman? Daglong itu artinya bocah, bisa kita artikan sedeng, PA. PA sedeng, bocah daglok ya. Artinya orang PA. Sedeng ya, jelas ya, jelas kan? Sedeng, bocah sedeng, orang PA, itu artinya daglok. Terus ada kata dakom. Eh, dakom udah, sorry, maaf. D D D D, ah, dekem. Tadi anu dakom, sekarang dekem pakai e lain ya. Awas, awas tuh, jangan sampai salah. Dakom sama dekem lain. Kalau dekem artinya kita berdiam diri, kagak kemana-mana, kagak keluar, kagak, pokoknya artinya diem-diem dah, kagak kemana-mana, itu artinya dekem. Eh, sekarang nih, ini kan kita lagi dianjurin jangan kemana-mana nih sama pemerintah, lagi corona. Nah, kita diem-diem aja ya, dekem di rumah. Itu artinya dekem, artinya diem-diem, jangan kemana-mana. Nah, itu artinya dekem. Oke, Bapak Ibu Abang Po, teman-teman semua, sampai sini dulu Kamus Betawi edisi dialek dan kosakata bahasa Betawi bagian C dan D. Bapak Ibu Abang, teman-teman semua, kalau Bapak dan Ibu, Abang, Empok ada yang pengen nambahin, tambahin dah. Takutnya saya kelupaan, namanya manusia, saya lupa. Nanti saya udah pikirin, nanti pas udah syuting kayak gini saya lupa. Jadi kalau yang pengen nambahin, tulis aja ya di kolom komentar, takutnya saya ada yang keliwat. Ya, Bapak Ibu Abang Po, teman-teman semua. Oke, Bapak Ibu Abang Po, teman-teman semua, seperti biasa, kalau Bapak Ibu Abang Po, teman-teman semua suka sama video saya mohon, saya minta tolong ketik tombol like, juga subscribe. Dan juga kalau yang pengen nanya, pengen sharing, atau pengen juga nambahin tuh, takutnya saya ada yang keliwat, bisa ditulis di kolom komentar ya, Bapak Ibu Abang Po, teman-teman semua. Atau juga Bapak Ibu Abang Po punya request pengen apa yang berkaitan sama Betawi, silakan di tulis di kolom komentar. Insya Allah nanti saya balas komennya satu-satu ya, Bapak Ibu Abang Po, teman-teman semua. Sekian dulu edisi Kamus Betawi kali ini. Nanti insya Allah kita sambung lagi sama dialek dan kosakata Pat Betawi bagian E, F, G, C yang seterusnya dah. Oke, terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.